Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu Ministru Defeza xinés Dong Jun hodi haforsa kooperasaun bilaterál defeza nian ho parseria estratéjika. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu Ministru Defeza Nasionál Xina nian, Almirante Dong Jun, ba enkontru bilaterál nivel aas iha Palásiu Prezidensiál, no iha enkontru ne'e diskute hamutuk oinsá hametin kooperasaun bilaterál defeza nian, no mós parseria estratéjika sira. Iha enkontru ne'e serve hodi reafirma ligasaun diplomátika ne'ebé metin, no eleva liuhusi parseria estratéjika, no foka ba espansaun diplomasia defeza bilaterál, haforsa kapasidade institusionál, no kolaborasaun téknika entre nasaun rua. Iha diskusaun ne'e, líder na'in-rua aborda área xave sira ba kolaborasaun iha futuru, inklui edukasaun militár profisionál, lojístika no apoiu tékniku, no seguransa marítima, hodi proteje tasi-ibun no rekursu peska nasionál. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta espresa ninia apresiasaun ba asisténsia kontínua husi Pekin ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, liuliu elojia reafirmasaun Hospital Amizade Timor-Leste Xina ho valór millaun 20 iha Fatuhada, inklui mós misaun umanitáriu no médika sira husi pasadu ne'ebé hala'o husi ró Hospital Xinés Peace Ark. Prezidente Ramos Horta reafirma polítika esterna Timor-Leste nian ne'ebé metin, independente no ekilibrada, hodi fó énfaze ba kompromisu nasaun nian ba enjadamentu konstrutivu iha Indo-Pasífiku, enkuantu evita dependénsia demais ba parseria esterna ida de'it. Hodi haforsa fali adezaun Timor-Leste nian ba prinsípiu Xina únika, Xefe Estadu subliña katak parseria ne'ebé la'o hela iha defeza, saúde no infraestrutura sai nu'udar pilár vitál ba kooperasaun Súl, pás no dezenvolvimentu sustentável ba tempu naruk ba povu timoroan. Emerenciana Pinto, STL News.